Saluto un carai. Ien mide nove. Ci vespere post Marpio un horo. Al Venus televide la pubblica messaggio della chef ministro del Nederlando Rutte, signor Rutte, kai ni sios kio okazos al nia trudisoligio. Ciu ni citie sekvos la exemplon della tut trudisoligio de Germanio? Ni vidos. Resto con ni, con medito con ni. Mine comprenas kial oni consideras mi stranga, samideanoi kaj malsamideanoi. Saluton, kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi elektis gazetartikolon el la Esperantisto jaro 1893 pri reformoj novaj lingvoj tutmondaj, do pri lingvoprojektoj kiu rivalis Esperanton. Kaj tio povas esti, ŝajnas verŝajne stranga electo, char, kiel siate, tiu ci historio vere restas en la pasintezzo. Ne plu estas seriosai rivaloi de Esperanto inter la planlingva mondo. Sed estas interesse, kion diras Zamenhof pri la giusta reago kiun li antaŭvidas por esperantistoj kiam alvenas novaj lingvoprojektoj. Kaj do ni legu kune la eltiron je paĝo 166. Kontraŭ kiun ni batalos? Diri cae voli estas ja tiel facile, che se ni hodiau dispremos decon da tiai dirantoi cae volantoi, morgau nascigios novae centoi cae miloi, sen fine, ciu ni contrau ciui el ili batalos? Ciu ni ciam de nove ripetados la malnovan canton? La sola batalilo contrau tiui ci malamicoi estas absoluta silentado. Ciuin honestain amicoin de nia ideo ni petas. Ne malfortigu en la publico la confidon al nia ideo per vanai fantomoi. Memoru che ciu via pascio, ciu via vorto, pri nova lingvo subfossas la confidon della publico al nia ideo entute. Sed al tiui ciui restas surdai al nia peto, ni povas nur diri, ne parolu, ne faru. Carai, laumi, citiu el tiro, tre actualas, char mult foie esperantistoi estas accusatai pri Don Quixotismo. Sed Zamenhof giuste volis eviti tion. Oni ne povas batali contra vanai fantomoi. Cae tio ne nur rilatas alla afero Esperanto, sed tio estas generala afero.
se oni ne volas ausculti. Ni ne vane parolu, ni malfortigu nian aferon, ciu esperantan, ciu ne gravas. Por iri antauen sen fine, ni ne povas malspari niain fortoin contro vanai fantomoi. Mi diros pli. Se ni faras cion por comprenigi nin, por doni laurelon, por offerti auscult occasion, sed la aliulo decidas ne preni laurelon, ne doni al ni, ne ricevi la donazon facte de auscult occaso. Temas pri mal successo, yes, sed ne pri nia respondezzo. Ciu plencresculo havas la raiton decidi ne ausculti nin. Bone, tio nestas nia respondezzo, nia culpo. Estas la respondezzo dell'aliulo. Eble culpo, eble ne, dependas. Jen, kial ĉi tiu eltiro laŭ mi estas tre forta kaj tre profunda, malgraŭ la fakto ke ĝi parolas pri historio, kiu felice restas en la pasinteco. Dankon pro via atento. Morgaŭ estos la Zamenhofa tago. Do, gis morgaŭ vere, estos speciala medito, mi ancora ne pripensis tion, do mi lasos min inspiri morgaŭ, kaj kiel ciam, antaŭen, sen fine.